Owu, intlupheko yam ayipheli. Ibali elithe leza nongcwenga yodumo nelithe ke lalungiselela usasazo nguMr Reliable. Ibali lethu elithi owu, intlupheko yam ayipheli. Kumaphandle ephondo leMpuma Koloni kukhona iilali ezisaphila ngendebe endala, iilali ezalala zitye izigwampa nezidudu ngenxa yeemeko zokusilela kwenkqubela phambili kurhulumente oxhuzula umkhala. Nto leyo ke eyenza amakhaya amanintsi angakuboni nokokubaluleka kwalo rhulumente, kuba kumazwe abo bahlala besazi ntonye ukuba urhulumente ubakhumbula kanye xa funa kuvotiwe, kwaye ukufika kwakhe xa ifuna abo bantu akayithethi into yobungakanani, into yemfundo. Koko ucela wonke umntu into yoba makahamba ayovota. Awubevotile angaphinde alibeke apho abo bantu, bahambi babe nethemba kwinto zokufika kooceba ukuba noko ke kuba ingabantu abahlala apha bezazi ezi zinto kuyaba khona ukuphucuka. Kodwa nalapho baye babona ukuba elo themba labo bebelithembile